Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yog. Hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws rau saum fuab saum cua saum YouTube no. Hnub no kuv yuav los coj peb kawm txog tus tshuaj no seb nws yuav siv mus ua yam mob dab tsi thiab siv mus kho yam mob twg. Tus tshuaj thiab tsob mab tshuaj no mas nws zoo zoo ua tshuaj thiab zoo zoo kawg nkaus li na. Nws yog ib tug tshuaj uas zoo zoo tshaj plaws li. Kuv thov hais rau peb ib cov niam cov txiv thiab nej muaj ntau ntau tus kws tshuaj uas nej twb hais hais tawm hauv YouTube lawm yog, thiab nej qhia txhij qhia txhua los yeej zoo kawg nkaus lawm thiab, tab sis tej zaum ntshe yog kuv ho tshawb tsis tau lossis tshawb tsis txog es ho tsis pom tus tshuaj no thiab, lossis tej zaum nej teb chaws ho tsis muaj es nej ho tsis tau qhia txog tus tshuaj no thiab nej ho tsis paub siv thiab yog. Mas yog li ntawd hnub no tus tshuaj no kuv tshawb fawb tag nrho hauv YouTube nej kuj tsis tau qhia txog seb yog nws siv ua yam dab tsi twg, lossis nej twb qhia lawm es kuv ho tsis pom no los thov nej zam lub txim na. Ces tej zaum koj paub ces koj siv mus kho koj lwm yam mob, tab sis kuv paub ces kuv ho siv kuv mus kho kuv lwm yam mob thiab na. Peb sawv daws nkag siab zoo ib yam nkaus na. Koj yuav tsum kawm kuv li, kuv yuav tsum kawm koj li. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces peb kev kawm tshuaj ces kawm tsis paub tag li na yog. Ces peb sawv daws tig los mloog thiab los nrog kuv tham kawm tus tshuaj no ua ke saib yog nws kho yam mob twg thiab nws zoo li cas qhia li cas. Mas yog li ntawd tus tshuaj no ua ntej tshaj plaws no kuv yuav qhia rau peb sawv daws mas tus tshuaj no yog kuv yuav qhia lub npe ua ntej na, kuv yuav qhia lub npe tshuaj. Lub npe tshuaj no no ces no yog ib tsob hmab xwb na. Mas tsob tshuaj no lub npe hu ua mab ua npuag na, thiab nws tseem muaj ntau ntau lub tej thaum nej hu li cas tsis paub tab sis peb ib txhia hu ua mab tuav tes. Ntawm nws tej cig uas ua nplooj ntawd na nws yeej muaj tsawv tej tes zoo li tej tes taub uas fav kiv ntawd thiab no na yom. Ces nws kuj zoo li ntawd tsis txawv thiab nws cov tes ntawd kuj pob pob mus ntsis pem tim tej mus tuav ntoo saum tej kuj ib yam nkaus. Mas yog li ntawd thov caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg ntsuab ze tshee ze txhua leej txhua tug, tsoom nkauj tsoom muam tsoom kwv tsoom tij tus laug tus hluas, tag nrho rau tus tub tus ntxhais uas nej los koom thiab los mloog tau kuv zaj tshuaj no. Kuv yuav qhia rau peb sawv daws khaws twj ywm rau hauv ntsuab siab, yog tias hnub qab ntsam ntsis yog tsis muaj peb sawv daws lawm es tseem tshuav nej nyob no los nej ho tau siv thiab tau yoom rau hauv nej lub cuab lub yig na. Mas yog li ntawd tus tshuaj no kuv qhia peb yuav mus muab ib yam ob yam los tim ua ke thiab coj los siv ua ke na. Tus tshuaj no yuav yuav li xws li yog plaub yam lossis ntawd coj los tim ua ke rau thaum peb yuav siv mus kho peb qhov mob ntawd na. Mas tus tshuaj no kuv qhia ncaj qha thiab qhia meej meej tuaj los ntawm lub siab dawb paug tuaj hais tias tus tshuaj no yog tus tshuaj uas peb cov poj niam uas suab me nyuam hauv plab no. Tej thaum koj tsis ceev faj es koj ho nqa tej yam khoom hnyav es ua rau koj tus me nyuam hauv plab es nplam teg mob plab cuag nkaus li tsiam kis nyob rau hauv plab. Yog tus no na, hais rau peb tsoom niam txiv, txawm yog tias nej nyiam thiab tsis nyiam los thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tug yog. Thaum nej mus muab tau tus no lawm nej saib zoo zoo kom meej meej nej mus muab tus no thiab nej mus de cov tes taub fav kiv, ib txhia hu tes taub fav kiv, taub fav kiv, ho peb ib txhia peb hu ua taub yaj kuab, ib txhia hu ua taub fav kiv lawm. Mas nyias kuj hu lawm nyias ntau tab sis feem coob kuv paub hais tias nej hu taub fav kiv lawm ntau xwb. Nej mus de cov tes taub fav kiv uas mog mog es ntawm lub ntsis ntawd na, hlav nchau ci nyag ntawd li ib voj teg lossis ib nyuag qhov luaj li ib tug ntiv teg xoo thawj thawj tus ntiv teg ntawd. Thiab nej mus de peb lub plaub lub ntsis tso cov no cov ntsis mog mog ntawd coj los tsoo lossis muab txhoov mog mog li. Yog nej muaj, nej nyob ncaj rau lub sij hawm uas tseem muaj tej tes taub dag no los kuj zoo kawg nkaus, nej mus de tej tes taub dag no coj los tim los kuj tau ib yam nkaus. Yog tsis muaj no los nej muab cov ntawd coj los tim. Nej mus muab ib lub txog ob lub qe coj los tsoo ua ke thiab nej mus muab ib co hwj txob coj los tsoo kom mog mog li. Nej muab coj los sib tim ua ke na, nco qab ntsoov na. Tus no yog tus ib, tes taub yog tus ob, tes taub dag yog tus peb thiab lub qe tus plaub, hwj txob tsib na. Nej muab tsib yam no coj los tsoo ua ke, sib tim ua ke, nej muab coj mus tso hauv ib lub ntim. Tsis yog muab coj mus kib na lossis coj mus hau na, nej muab coj tso rau hauv ib lub ntim ces nej muab coj los tsau dej rau hauv lub lauj kaub ces nej muab ncu kom siav siav li nej mam muab tshaws coj los noj. Ces kuv ntseeg thiab cia siab hais tias kuv khwv siv zoo ua li ntawd zoo los lawm ces yeej yuav tsum zoo li ntawd xwb xwb li. Ua rau leej niam ntawd mob plab cuag dab tsi ces nej muab rau nws noj nws haus tag ces zoo lawm na. Zoo kawg nkaus li, peb khwv siv tus no los xwb, tsis muaj ib yam yuav zoo npaum li no lawm. Txawm yog tej thaum lawv yuav qhia tej tug zoo dua los kuv kuj tsis paub lawm thiab, tab sis raws li kuv paub thiab ntawm peb siv ces peb khwv siv tus no nkaus xwb na. Thov ntsia nej sawv daws nkag siab thiab. Txawm yog tias kuv qhia nej paub tshaj no lawm no los thov nej ho zam lub txim thiab. Yog tias nej paub tsis txog no los thov nej ho nrog kawm thiab. Thiab na, mas yog li ntawd peb sawv daws peb yuav tsum ib leeg qhia ib leeg. Txog thaum yog tias tsis muaj kuv lawm tseem tshuav nej nyob ces nej ho qhia. Txog thaum yuav tsis muaj nej lawm yog tseem tshuav kuv nyob no ces kuv ho qhia, peb ib leeg qhia ib leeg kom peb haiv Hmoob thiaj li nrog luag vam meej tau ua ke. Muaj ib txhia kws tshuaj laug tsis hais dab tsi ntau twb tsis hais dab tsi, yog yus mus kom muaj tshuaj thiab thov ib qho tshuaj me me xwb, zoo li tej no luag yuav nyiaj na, luag yuav nyiaj. Tab sis kuv qhia no kuv tsis yuav nyiaj, kuv qhia dawb dawb pub rau peb tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus yog. Tsis hais cov nyob thoob plaws lub qab ntuj no tsuas yog peb haiv neeg Hmoob xwb. Yog tias nej pom kuv daim video no lawm thov cia nej tshawb nqa kuv thiab, nej los tsa ntiv tes thiab nej swb lub tswb pub rau kuv thiab es muaj lus ua tsaug ntau. Mas yog li ntawd, tsis tas li ntawd xwb, nws tseem zoo ua ib yam tshuaj tsuas ntxiv thiab. Yog ib yam li piv xam yog koj caij tsheb koj ntog tsheb ua rau koj nqaij to sab sab ua rau koj tej leeg tu lossis koj ua tsiam tsaug teg los pom, ua tsiam tsaug taw los pom ne, tus no mus muab kiag tus no de kiag lub ntsis lossis cov nplooj los yeej tau na, coj los tsoo mos mos li coj los qhwv na, coj los qhwv ces nws yuav zoo, yuav zoo sai thiab nws txoj leeg uas tu ntawd nws yuav tsuas sai rau koj ces koj yuav mus tau zoo na. Mas yog li ntawd kuv thov hais rau peb tsoom niam tsoom txiv, txawm yog tias nej cov ua nkauj ua muam muaj qee tug nej twb paub tshaj kuv lawm los kuv tsuas paub me me, nej txhob xav tias cas kuv paub me luaj cas kuv muab khav rau saum fuab saum cua thiab rau saum YouTube no. Thov nej sawv daws txhob xav thiab txhob ntaus lub nqe li ntawd vim hais tias peb neej nyob ces nyias ho paub paub nyias lawm. Tej zaum koj paub tab sis muaj tej tug nws kuj tsis paub na, peb yuav tsum paub tias muaj tej tug nws tsis paub tiag tiag. Mas peb yuav tsum ib leeg qhia ib leeg, ib leeg txhawb ib leeg, ib leeg pab ib leeg es kom peb haiv Hmoob peb thiaj tsis txaug kev txom nyem na. Peb ua neej nyob no ces peb tsuas xav qhov zoo xwb, peb tsis txhob xav qhov phem kiag li. Peb ua neej nyob, luag tej laug niaj txwm hais tias peb xav muaj xwb peb yeej tsis xav pluag yog, peb xav ciaj xwb peb yeej tsis xav tuag ib zaug li na. Vim hais tias peb ua neej nyob rau tiam no ces peb muaj ntau ntau tus niam tsev lossis ntau ntau khub txij nkawm, nws yug tag tsheej zag me nyuam los nws kuj tsis ntsib ib zaug, tab sis muaj ntau ntau tus ces nws muaj tib muaj me nyuam ces yeej los nrhiav tshuaj mus txog hnub uas yug tus me nyuam ntawd los yeej muaj. Mas yog li ntawd kuv qhia nej nco qab ntsoov tias tus no yog tus thib ib uas kuv khwv siv nyob rau hauv kuv tsev yim neeg na. Nej nco qab ntsoov tias kuv tseem yuav qhia ib tug uas yog tus heev zog tus no thiab, nyob rau tom qab no thiab. Yog tias yog nej xav kawm thiab nej xav paub lawm, thov nej tshawb nqa kuv kom kuv thiaj muaj zog, nej comment lossis sau ntawv rau hauv qab kuv tshooj YouTube no es kom kuv thiaj li muaj zog yuav qhia tshuaj ntxiv rau peb sawv daws tau kawm tau mloog. Txawm yog hais tias tej zaum peb yuav kawm mus kawm los hais mus hais los yog tib tug tshuaj los tej zaum nej tsum xav hais tias nyiag paub lawm nyiag thiab, koj paub kho ua yam no, kuv ho paub ua yam no. Ces peb sib nug sib nug sib qhia ces ib leeg qhia ib leeg ces peb yuav paub tshaj no mus tom ntej yom. Mas yog li ntawd nej nco qab ntsoov hais tias tsis hais yuav yog tias ua li ntawd xwb. Nco qab ntsoov koj ntog tsheb pom, koj qaug ib teeg pom, koj nqa hauj lwm hnyav pom, koj nqa tej qhov khoom hnyav hnyav pom ua rau koj tus me nyuam siam pom, yuav siam pom, koj cia li mus muab maj ceev ntsoog na, txhob ua lub siab qeeb hlo li. Maj ceev ntsoog, cia li mus muab tsuag tsuag tus tshuaj no coj los tis ua li kuv hais ntawd coj los qhia, coj los ncu tsuag tsuag qe noj xwb. Ces 1 nas this tom qab lossis 2 nas this ntawd ces koj lub plab koj yuav noog zoo li uas zoo zuj zog zoo zuj zog soob zog soob zog rau koj tus uas niam ces koj tau zoo nyob lawm. Ces ua rau peb leej txiv peb thiaj tsis tau kev txhawj thiab. Nej nrog saib kom meej meej, tus tshuaj kuv yeej thaij tso kom meej meej nyob ntawm no rau peb sawv daws saib lawm tiag. Mas yog li ntawd kuv tsuas paub tias yog siv ua ob yam no xwb. Nws kuj siv tau ntau ntau yam tab sis ntshai kuv paub tsis txog ces nej sawv daws ho nrog leej twg paub no los ho sau ntawv hauv qab qhia rau kuv thiab. Mas yog li ntawd thov caw tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tug ntsib kev noj qab nyob zoo, thiab tus uas nyiam no los ho khaws coj mus xyaum thiab coj mus coj khaws cia ua tshuaj rau hauv yus lub cuab lub yig. Ho yog tus uas tsis nyiam no los thov txhob thuam thiab thov txhob ntaus lub nqi tsis zoo rau kuv thiab. Kuv yuav qhia rau cov uas nyiam xwb, yog tias nej cov tsis nyiam no los thov ua tsaug ntau rau nej thiab. Yog leej twg nyiam no los ho thov pab los txhawb nqa kuv los nias lub đăng ký pub rau kuv lossis nias lub tswb pub rau kuv, es kuv yuav muaj zog qhia zaj ob los zaj peb no mus tom ntej. Kuv tseem tshuav ntau ntau zaj yuav qhia rau nej sawv daws tau kawm thiab tau mloog. Thov nej qee nej lub sij hawm los mloog thiab los kawm peb ua neej nyob, peb thiaj li tsis mag mus thawj thawj luag ub luag no ntau ntau ces peb yuav tsis poob nyiaj ntau ntau na. Mas yog li ntawd yog peb tsis kawm no ces peb yuav poob qaib poob qe, nyob li cov uas nyob kev cai kub no ces yuav poob qaib poob qe ntau kawg nkaus lawm na. Ces peb sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, kuv los ntsib sawv daws no xwb.